Hello loite ho, tunin jong thusim tahtah The Mask kiti hi ana sei kit tau hite. Thusim chu hiti ahi. A film kipat a chun Budapest gamsung ahung kimun, hichun Branko kiti tehse khat hin atupa kichep ground ninga atouvin ave. Chule Branko tupa David hi defender position in akichem e. David chu defender a apan vangin alung athah lheh jeh chun apanmun chu ahin dalhan, amalanga ahung lhaiyin ahile anunglang defender position chu ana keh deh tai. Hichun akicheppi ho chun defense akeh phatna chun goal ana khum uvin ana jou tauve. David le team hon kichepna chu ana lel phat uvin ama hi alungnom mo lheh jeng tai. Hichun apu Branko chun ahung lhamon e. Branko in atupa koma team sports ahin ngailut dan chu aseiyin, team sports kiti a hin football jong hi khat ahi. David jong ahung lip lhonin, hichun apupa Branko chun apa kisanin ahetlou thusim chu ahin sei tai. Tehsepun phat chesa aneo laiya thusim chu aseiyin, hiche ni chu kumlui kichai ding ni ahin, Branko pa chun restaurant thupi tah khat ana nei e. Hiche ni chu kumlui lhah ni ahi toh, kumthah lemnan amun munin party abol uve. Chujouvin restaurant a pasal themkhat ahung vahlut in, restaurant a umho chun kipapi nan khut ana beng uve. Amaho chu Laszlo Horvath le teammate ho ahiuvin, aumdan hi amaho hi professional footballer ana hidan u ahi. Amaho hi Nazi ho toh kipehto nauva ana goal jo jeh uva chun restaurant a umho jouse chun ana kipapi uve. Branko in apa akithopin restaurant a hung ho chu ju achoiyin agape. Chujouvin Laszlo in restaurant a um numei khat koma chun achen akihoupi e. Peter kitipa Laszlo teammate le aloi ngaitah pa chun Laszlo koma chunglanga hun Nazi officer ho khat in hiche restaurant a thil umdan ho hi ave jinge, hiche jeh chun nang kichih thei inlang boina hin sem hih in tin asei tai. Laszlo hin kichat kiti ana hepon, amihinan kichatna hi ana dalse e. Hichun Hans kiti Nazi officer khat Laszlo koma ahungin ahung salam e. Amani akihou hunna chu agum cheng chung jengin alang alanga alhahsamna hun chu ana kimu poi. Hans in Hungarian football peh thempa Laszlo chu challenge ahin bol tai. Hans in aseibe na a, alang alanga mi ni ni hin ball akhap ding, akhap sot penpen chun ajo ding ahi tin asei e. Chujouvin Hans in restaurant a umho jouse chu ahin khomtup in, ilah uva koiham football nei ahin ti tai. Hichun Branko in khut ana dom e. Phat chomkhat jouvin coat suit na kivon football team ho le Nazi sepai von a kivon sepai ho chu ahung kitet tauve. Hichun Nazi official teni chun ball ana khehsah lhonin Laszlo le aloipa chu ana jou tapoi. Laszlo in ball chu Hans apen ahile Hans chun ajo lou toh alunghan jeh chun ball chu Laszlo op toh asot tha in, restaurant sunga boina aso masanga chun boina dei Laszlo chu aloipa Peter in ana puidoh tai. Peter le Laszlo in hiche lai mun adalhah lhon vanga chun ana vaigei lhon tai. Hans in akitet nauva Laszlo le aloipa ana jo lou jeh a chun sepai ho chu anung ahin juisah in Laszlo le aloipa chu agavohsah e. Chujouvin Nazi sepai hon Laszlo chu ana pui uvin jail a akoi tauve. Laszlo jail a aum sunga chun amihina ana lelhah lou jeh a chun boina ana toh jingin ahi. Laszlo natonga achena a phat masa a midfield a ana kichem, amaho team a ana jao, ana kichep bompi Karoli toh chun agakisuto e. Hichun Karoli in Laszlo koma, hiche lai jail a kikoi lah a ding ahin eiho hi avangpha loi ihiuve. Ajeh chu midang jail a umho hu gas chamber a akoi uvin, athat uvin, mining kiti natohna mun langin jong asol jiuve. Hiche lai jail a umho chu natoh hahsa tahtah atohsah uvin, bu lhom chacha apeuvin, ration anchang ho hi anehsah uve. Ajing nikho hin Colonel Franz kiti sepai lamkaipa hi labour camp kiti muna kikoi jail a um natong ho vesui le hiche lai muna um sepai ho vesuiyin ahunge. Labour camp a um natong ho chu ahin sim tauvin ahile mi 29 bou ana hitai. Laszlo in aumchan alelhah lou jeh chun sepai hon ana vo tauve. Hichun Colonel pa chun Laszlo chu ahet jeh in sepai pa chu akhamin Laszlo chu a office a ahin pui dingin aseitai. Colonel pa chun a office sunga Laszlo koma chun, birthday pen ni nikho khat hung lhung vah ding ahitai, hiche ni le hin Nazi official ho toh hin nangho hi football match khat kichem uvin atitai. Laszlo, ka dinmun u hi ven. Tuhin koiman football ikichep khahsah pouve tin Colonel pa koma asei tai. Chujouvin Laszlo jong ahung kile in camp sunga aloi ho koma chun Colonel pa thusei chu asei in ahile, atamjo ana nom uvin, Karolyi chun phat umdan toh akitoh poi tin ana nom pon ahi. Ajing nikho in Karolyi le Laszlo chu Colonel pa kimupin ahung lhun tai. Akihounauva chun Karolyi le Laszlo in Colonel pa koma hiti hin asei lhon e. Labour camp jousea butui bupha kipe ding, labour camp jousea kona football peh thei kikilhen ding, natoh phat chomsah a football kichuh phat joh saosah ding. Chujongle ingai penpen ho koma letter ho jong thot thei ding. Hitia seijou lhon hin Colonel pan ana noppeh lhon poi. Nazi sepai ho thil hin gon hiteitei ding ahi tin, Laszlo jong chu lunghang tah in Colonel pa koma ball kakichep lou ding ahi tin office chu ahin dalha lhon e. Colonel pan Laszlo teni chu ahin nungkouvin, nasei lhon jouse chu kanom tai ahin tipeh e. Chujouvin Laszlo in football peh thei mi ahin lhengin, hiche lai mun keu hilouvin, labour camp danga jong mi ball peh thei agahol pan tai. Labour camp achaina chun Laszlo in aloipa thilong agamu in akap tai. Chujouvin Laszlo in labour camp a captain pan jail a um ho khat koma violin ana kihilsah chu amui. Hichun Laszlo in captain pa koma chun, hiche music violin bol thei pa hi kaloipa athi jeh a kakipui ding ahitai ati. Laszlo in hiche lai mun adalhah kona chun captain pa in chapang khat avoh chu amu tai. Laszlo in chapang pa chu ahet jeh in captain pa koma chun chapang pa jong hi kakipui ding ahi tin ahin pui e. Chomkhat jou hiche ni mama chun Laszlo aumna labour camp mun langa chun ball peh dinga alhandoh ho toh chun ahung lhung tauve. Laszlo le Colonel pa kinoptohna huna chu mi 13 bou hiding ahi. Hichun Colonel pa chun mi 14 amu tai, chapang pa puma chun. Laszlo in Colonel pa koma, chapang pa hi tuidom le thil sutheng le a kahin pui ahi ati tai. Colonel pa chun Laszlo koma, chapang pa hi nangho langa ajao ahile, nini bu nangol dingu ahi atile, Laszlo jong chu ana nom tai. Phat chomkhat jouvin Colonel pa in Laszlo le aloi ho koma, hitia na um vang uva hin, jail a um ho dan a nakive sui jing dingu ahi ati. Hiche lai muna kona ajamdoh aum ahile kiman ding kithat ding, chujongle thilse bol aum ahile Laszlo in mo nakipoh ding ahi tin asei be. Chujouvin ball pehna dingin mun khat ahin sutheng pan tauve. Goal post jong ahin tungdoh uvin training ahin la pan tauvin ahi. General Gies kitipa hin Nazi sepai ho toh akipehpi ding ho practice lah a chu ahung ve lhai. Hichun Colonel pa in tuchung vang Laszlo le aloi ho hi nop dingu ahitai tin asei e. Hiche pettah chun General pan Magda Stekly kiti lasa themnu jipa Sandor Stekly chu amui. Scene ahung kikhel in Branko teh lai chu ahung kimu kit tai. Branko in atupa koma, hiche lai phat laitah chun, keiho insunga dinga kei bou kana hindoh chu kana pona lheh jenge. Branko in thusim aban ahin jom kit tai. Sandor chu Colonel pa in office a ahin kouvin, General Gies in najinu hi adeicha lheh jenge. Hiche jeh chun najinu chu General pa petan. Tua hi nang nachamlhatna le jail a kona napotdohna ding paper sign in. Sandor in jail a kona chedoh louva football team a joh jao ding atin. Ahivangin ball apeh nauva alungthim ground a umlouvin ajinu bou agel tai. Sandor in jong athilbol chu akisih in jana khojin noiya jamdoh ding atin, saotah pi phalou laiyin min ahin kaplih tai. Hiche pettah chun alangkhat langa ajinu lasah jong chu ana kichai chet e. Sandor athi phat chun Colonel pa alunghangin, phat masa a ana kinoptona ho chu akichep tokah uva hi phal lou dingin ana sei tai. Laszlo in jong bol ding dang ahe tapon, hiche jeh chun aumbompi ho toh chun ahitheina chana panlah bom ding lung agel e. Hiche nilhah mama chun Laszlo in aloi ho koma chun plan khat asei tai. Hiche chu ahile Nazi player ho attack ahin bolna diu lampi khat sep ding ahi. Laszlo in aseina a, Nazi sepai ho hi ball peh them ngan ahiuvin, ahivangin amaho hin experience anei pouve. Eiho Hungarian ho hi ahat poi, anop e tia goal khumna dinga ahin no dingu ahi. Eihon jong ahina thei chana amaho chu itin diu, chule a-ong lai ivet jing diu, eihon jong ile attack dingu ahi. Hitichun ajinga pat in Laszlo le aloi ho chu defense atin ding dan bou akithem chuh tauve. Branko in jong Laszlo le aloi ho twi don ding ahin choi jin, ground pam a atou jin amaho kichep chu ave jin ahi. Phat ahung che in, apoimo pen amaho le amaho kikah a kilungsetna le kitahsanna chu ahung um e. Hiche kitahsanna chun team khat asemin, hiche team chu football team hi ahi. Akichepna diu ni chu ahung lhungin, jail a um ho jong chu stadium lentah umna lang chu ahin jon tauve. Lampi a ahung nauva thipchan a aum uvin, violin tum gingthei pa in atum chu angai uve. Phat chomkhat jouvin amaho jong stadium lentah mun chu ahung lhung uve. Hiche lai mun a chun Nazi sepai ho le Hungarian mi themkhat in Adolf Hitler birthday mana football match vet ding tin stadium a aum uve. Laszlo le aloi ho chu akigotna lang ding uva ahung uvin, towel theng setsat le savan kisilna ding ho chu amu uvin, phat sot tah a pi a pat ana mu lou jeh u chun akipah lheh jeng uve. Amaho jong akisil uvin, akisil cheh uva ball pehna ding von ho a chun akivon chai tauve. Hiche pettah chun Colonel pan akigotnau chu ahung vesuin, hiche lai mun chu adalha tai. Colonel pa chedoh jou a chun Laszlo in aloi ho koma, hiche match hi ijo thei u ahi, tin atilkhou e. Laszlo le aloi ho chu ahung doh uvin ahile Nazi sepai ho chun ana seise uvin, ahivangin alangkhat langa Hungarians ho chun mi lhomcha ahi vang u chun, amaho in Laszlo le aloi ho apanpi jeh uva chun Laszlo ho jong chu akipah uve. Hitler asalute jou jou uvin whistle ahung kimun in football match chu akipan tai. Mi thupi ho touna a chun Colonel pa le General pa chu atouvin, General pa in Colonel pa chu hitia thil ahin boldoh jeh a chun ana kipapi e. Colonel pa confidence dan chu Hungarian ho hi nop diu kidal ahin pat ding u ahi ati. Match chu ahung che in chomkhat jouvin Nazi sepai ho chu ahung gum thethu tauve. Laszlo in ana ginchat jing chu ahung soh tai. Apatna lang hin athipna ho le namphu in German te hin goal khum ding ana tiuvin ahivangin Hungarian ho hin ana khumsah pouve. German ho hin kichep dan ahin khel vang uvin Hungarian ho hin defence lang akithem chuh jeh uva chun German ho hin goal khat cha jong ana khum thei pouvin, hitichun apeh jouseu chu lut louvin pam langa ana lengdoh doh jeng tai. Half masanga chun Laszlo in chance khat ahin mun, hiche lai a chun aloi ho koma counter attack bol ding atin, goal nal tah chu ana khum uvin, German ho 0, Hungarian ho 1 ahiuvin, half time ana hitai. Laszlo le aloi ho chun goal ana khum phat uvin locker room a akipah lheh jeng tauve. Hungarian hon goal khat akhum phat na chun General pan Colonel pa chu ana nuisat e. Hichun Colonel pa ahungin Laszlo ahung kimupi e. Laszlo in Colonel pa koma, keiho hi nilhadoh ding uva ahile German Nazi ho hi kajosah ding u ahi atin. Colonel pa chu ana nom mong mong pon, Laszlo chun aseina ana phat in Colonel pa chu anom tai. Laszlo jong locker room a ahung lut in thil umdan ho chu aloi ho koma asei tai. Hichun Laszlo aloi ho jong chun ipi hile, amaho ahung hat uva ahile eihon jong ikile thoh ding u ahi tin Laszlo thusei chu koima ana nom tapouve. Laszlo le aloi ho jong second half a dingin ahung kikaidoh uve. Hichun Laszlo in Branko ana khamin 68 minute kisana Nazi ho ahatmo ahile nana kisel ding ahi tin promise akibolsah tai. Branko in jong Laszlo thusei chu ana ngai e. Second half ahung kipan in Germany ten Hungarian te chu ball ahin lahpeh uvin, attack ahin bol tauvin ahile goal khat ana khum tauve. German hon goal ahin khum a chun stadium a Nazi tou jouse chu ana kipah uve. Phat chomkhat jouvin Laszlo in goal khat ana khum kit in amaho khat na ana hat tai. Hungarian ho ahat jo phat in General pa le Colonel pa chu lungnom mo tah in aum lhon e. Phat ahung che in 68 minute ahung lha tai. Hichun Branko jong locker room a kiselna thei mun khat aven akisel tai. Nazi langa player khat D kot sunga foul ana bol jeh uva chun penalty ana mu tauve. Hichun penalty chu ana khum uvin 2-2 ana hi kit tauvin ahi. Branko akiselna a konin ahung doh in football match akichepna lang u chu ahung in ahile, akichep dan u chu akinoto lheh jeng uvin, akichep u chu koin ajo ding ham tin alunggim gam uve. Chujouvin Laszlo in ball control nal tah in ahin bol in themkhat ahin hoiphei in ahin kai tan ahile, vangphat chakhat in Hungarian hon goal khat ana tat lut uvin, goal khat ana khum uvin, 3-2 in ana hat kit tauve. Hungarian ho chu akipah lheh jeng uvin, ahivangin alangkhat langa General pa chu alunghan dan chu aberi jong ana heh bangin, alangkhat langa Branko jong chun Hungarian ho goal khum chu akipah in, ahung lhaiphei in akiselna a akisel kit tai. Branko in Laszlo le aloi ho kicheppehna ahin u amu chu achaina ana hi dan ahitai. Ajeh chu hiche match a kichep u chu Hungarian ten ana jo uva, ajo jo uva football ground a chu ana tha peipei u ahitai. Chujouvin Nazi sepai ho locker room ahung check uvin hiche pettah chun Branko in jong aheihu kisan jasah lou ding tin ana kisel in sepai hon hiche lai mun adalhah uva chun Branko jong hiche lai mun chu dalhan ahung jamdoh e. Scene ahung kikhel in Branko jong ateh lai ahung kimu kit in Branko in atupa koma, hiche match a German te ana josah lou nau chu ahileh Hungarian keihon jong hichan hi kabol thei uve ti hi ana vetsah uva, ahinkho u ana phal u ahitai. Tunia film thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Isei song uva seikhel seival aum ahileh kingaidam to cheh u hite. Hiti ho tobang hi ingainom uva ahileh like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.